Кӑҫал республикӑри культура ҫурчӗсене юсама тата ҫӗнӗрен тума 65 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Пурӗ 30 клуб ҫӗнетме палӑртнӑ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ Ҫӗмӗрле районӗнче. Якуртушкӑнри культура ҫуртне 30 ҫул каялла хута янӑ. Вӑл районти чи капмар кану центрӗсенчен пӗри шутланать. Кунта тӑтӑшах тӗрлӗ фестиваль-уяв иртет. Ҫакӑнтах республикӑри паллӑ «Шанчӑк» фольклор ушкӑнӗ тӗпленнӗ. Клуб тухӑҫлӑ ӗҫленине кура кӑҫал ӑна культура ҫурчӗсене юсамалли республика программине кӗртнӗ. Сметӑсем представить турӑмӑр. Министерство культуры ҫавна пӑхса тухса пирӗн клуба суйласа илнӗ. Укҫасем 775 пин укҫа выделять тунӑ ҫак ӗҫе ӗҫлеме. Вот 23 оконные рамы улӑштарса и входной дверьте тоже улӑштартӑмӑр. Ку культура ҫуртне юлашки хут сакӑр ҫул каялла ҫӗнетнӗ. Вырӑнти хыснаран уйӑрнӑ укҫапа ун чухне ӑшӑ тытӑмне хута янӑ, ҫутӑ кӗртнӗ, пӳлӗмсене сӑрланӑ. Апла пулин те унтанпа нумай ҫитменлӗх пухӑннӑ. Юсав ӗҫӗсем валли аукцион ирттернӗ вӑхӑтра кунта 267 пин тенкӗ перекетлеме май килнӗ. Ҫав укҫа-тенкӗпе усӑ курса культура ҫурчӗн тӑррине ҫӗнетме тата тулаш стенисене юсама тӗллев лартнӑ. Анат Кӑмашара вара культура ҫурчӗн тӑррине ҫӗнӗрен витеҫҫӗ. Унчченхи кивелсе ҫитнипе витӗр шыв янӑ. Ҫавӑнпа стенасем кӑвакарнӑ, ҫуртра нӳрӗк пулнӑ. Паянхи куна ҫурт тӑррине юсарӗҫ и кантӑксем лартрӗҫ. Халь площадьсем пӗчӗкрех смета ҫинче кӑтартнипе вара ҫавна пысӑкрах тутарттарса халь тата вӗсене тепӗр пайне те эпир юсаттарасшӑн. Районта пурӗ 16 культура учрежденийӗ. Иртнӗ тӑватӑ ҫулта вуннӑшне юсама вӑй-хӑват ҫитернӗ. Ҫак ӗҫсене тума района 2 миллион ытларах укҫа уйӑрса панӑ. Паллах, районтан 5% софинансировани памалла. Тата хӑш-пӗр веҫех пӑхса ҫитереймен ӗҫӗсене те район бюджетӗнчен тӳлеме палӑртнӑ. Паянхи кун ӗҫсем пыраҫ. Ҫӗмӗрлесем клубсене юсамалли республика программине ҫитес ҫул та хутшӑнас тӗллевлӗ. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ курса Саланчӑкри, Юманайри, Хӗрлӗ Октябрьти культура ҫурчӗсене хӑтлӑлатасшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.